Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, сан нохчий вежарий, йижарий. ХӀара кхайкхам хӀора ша нохчо ву аьлла, дог кийрахь долуш волчун. Башха яц, дехьа хила, сехьа хила. Ша нохчо ву, ша нохчочун дика накъост ву бохуш волчун. ТӀаккха иштта оцу нахе бу хӀара кхайкхам. Руслан. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла. Дела салам, марша вай, муха ву? Тоьар ву, дика ву со, алхьамдулиллахӀ. ХӀун ду дӀане, хьо муха ву? Ларо. Нормально, алхьамдулиллахӀ, дӀа Ӏаш ву. Пока иштта хьаяккхаш. Мегаш ду. Руслан. Да, а? Как раз дӀайоьдуш эфир яра сан. ХӀинца, ну, ну, ну. Аса окху чохь иштта хьахийна дара дуьйна хьо араваккхарх, иштта гӀо-накъосталла дӀарасара аьлла. ТӀаккха цхьа яккхий еччам нах хуьлу хӀокхахь. Ну, шен луучо гӀо-накъосталла дера кхунна. Тахана иштта хӀокху вай нохчийн халкъе боху аса, вайна цу дуьхьал аса эр ду, Руслан. Юха тӀаккха хьайн подтверждение яра-кх ахь цунна. ХӀара Руслан бохуш ву, аса тюрьма чохь 24 де доккхучу хенахь, соьца цхьаьна оцу тюрьма чохь хилла а ву. ТӀаккха лет 65 долуш воккха саг ву иза. ТӀаккха цунна цхьа а кхин догӀу бехк болуш йолийна саг вац, сайна цунна хьал действительно бух хаа дела боху аса. Цхьаъ. ШолгӀа, кха, и орцахвалий, цунна хьажа дуьйна, гӀо-накъосталла ца хиларна оцу чохь лаьтташ ву иза. ТӀаккха, Руслан, хьо чохь яккха езаш ерг мел хан ю хьан хӀинца? Так, хӀинца цхьа шо ах шо чохь даьккхина, кхин шиъ ах ду-кх. ХӀинца кхин шиъ ах чохь даккха дезаш. ТӀаккха хьо оцу тюрьма чуьра араваккхалур волуш вара-кх вайна, хьан прописка йолуш, хьан и меттиг хилча, болх хилча варий? Вара, хӀаъ, вара. ТӀаккха ас хьоьга ма-аллара, ас балхаца дерг контракт иза нисло сан, и пропискаца дерг иза ца нисло сан. Аса масийттанга хаьттинчу хенахь, прописка ахча делла йойтуш йолу прописка юй, хьо чохь волуш я ца лаьаш, иштта вариант нисделира сан. Юха са чохь, хьуна ма хаара, да, аша тхо сов долуш ду, хьо чохь ца йо суна. ТӀаккха, цундела иштта обществе дуьйна вай, иштта нохчийн вежаршка, йижаршка дуьйна кхайкхам бу сан, шена гӀо-накъосталла дан лаьачунна. Аса, Мохьмад, Мохьмад, хӀинца хам дӀайолу шун телефон тӀера ахча. Аса кхана юхатухур ю. Дика ду, ас доуьйтур ду хьуна. Ас тахана доуьйту хьуна. Хьайн таро хилча, Дала мукъ лахь, ас доуьйту хьуна, цхьа 50 евро доуьйту хьуна. Давай, давай, давай. Дела реза хила, Дела реза хила, давай. Я отправлял ему деньги раньше побольше, но сегодня у меня у самого был всего лишь 28 евро, но я отправил ему 15 евро. Клянусь Аллахом, если бы я мог ему помочь, я бы ему помог с радостью. ТӀаккха, шуна ма хаара, со тюрьма чохь волуш, ас цхьа 24 де хан йоккхучу хенахь, суна юхахьа нисвелла воккха цхьа стаг ву вай, нохчо ву иза. Руслан Булатов бохуш ву иза. Цхьа а политики юкъахь вац иза, дехьа, сехьа, вообще дуьхьал. Делахь а цуьнан, кха, 65 лет хан ю. Суна цунах дерг ала, сайгара аьлча, ламаз дар, марха дар дуьхьал. Оха дика, до такой степени дика стаг вара иза. ТӀаккха цхьа в ненужном месте, в ненужное время волуш хӀума ду-кх дуьхьал. Иштта нисвелла чувахана стаг ву. ТӀаккха иза чугӀур волуш, оцу тюрьма чу кхочур волуш хьал ца хилла цуьнан, адвокат кхин а дуьхьал, аьтто ца хилла, чувахана ву иза. ШолгӀа делахь хӀинца и араваккха аьтто а дуьхьал ца хилар, цуьнга хьажа цхьа а ца хилар ду. ТӀаккха хӀара кхайкхам сан иштта бу. Аса шуна хӀара цуьнан счёт, тӀаккха юха цуьнан цӀе а, фамили, тӀаккха хӀара сбор кхайкхайо ас ша нохчо дог кийрахь долуш волчун. Нагахь санна, тӀаккха цхьанне ца хилчий, оцу хӀуманах боху аса, Дела ву гуш, сайн аьтто баьллачул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь сайн бер бу, иштта кеста ладоьгӀуш ву со, и аьтто сайн нисбелла хӀума хилахь, кхин хӀума цхьаммо ца дичий дуьхьал, ас и аравоккхур ву. Цунна араваккха оьшуш дерг хӀун ду? Цуьнан арахьа и меттиг еза, прописка еза, болх беза. Балхаца дерг решать дало суна, пропискаца дерг ца дало суна. ХӀунда аьлча и чохь ву, и цуьнан аник суманций цхьацца реза ца хуьлуш, кхин ца хуьлуш дуьхьал. ТӀаккха цхьа ахча делча пропискаш еш нах бара, и чохь вуй хиъча, тӀаккха ца магойту. Юха уьш Ӏеха а бина цунна прописка йича, со тӀаккха харц дерг дийцинарг хир ву-кх аьлла. Сайн волуш санна хӀума да гӀерташ, иштта цхьа хуьлий, цхьа хӀума хир дара аьлла дага а деара суна, ца дан дели суна иза. Делахь а вайна, тӀаккха вай нохчийн къам ду, вай нохчашца бала болуш бу бохуш делахь, вайна юкъахь мостагӀалла делахь а, тӀаккха давай дуьхьал, тӀаккха вай нохчий воккха стаг ву иза, тахана 65, уже 70 лет хьалагӀоьртина. Могушалла а дуьхьал, кхин вон яц, болх хӀума а дуьхьал. Шен дӀагӀоьртур волуш ву и. Делахь хӀетте а Ӏожалло мила лоцу ца хаьа. Оцу чохь и лахь, тӀаккха а цуьнга хьожур волуш латахь цхьа а стаг вац дуьхьал. ТӀаккха вай гӀо дай вай, тӀаккха араваккха хьовсий вай. ТӀаккха хӀара къаьсттина ду хьуна, хӀокху Евромахкахь болуш болу блогерш ду шаьш бохуш болчеран. Ас шуьца цӀераш ца йоху. ТӀаккха шу иштта цхьа шаьш нах къонахий ду бохуш хилча ду хьуна. Хьовсий вай стаге. ТӀаккха ас хьажал и номер дӀатуху шуна оцун. ТӀаккха шена проверить де луучун масанне. ТӀаккха цуьнан встречи ла тӀе ваха меттиг бу шуна, аьлла дашан. Цхьа хуьлий, ас хӀара кхайкхийна аьлла ду хьуна, цхьа сомнение йолуш адам делахь. Пожалуйста, ду хьуна, эццахь хьитаг ву шуна, хьа а эций ду хьуна, араваккха и стаг. Суна и дагахь вал, суна и цхьа а ду хьуна, дехье-сехье абсолютно ду хьуна, воцу стаг вуй хаьа суна, цуьнан бала бац, деш луманашца. Делахь воккха стаг ву-кх иза. Суна оцу чохь волчу хенна, цуьнан дагарий хиира, цуьнан амал йовзира. ЧӀогӀа ду хьуна, цхьа валий цхьа бусулба дог волуш, дика ду хьуна. Цхьа молодец ву-кх иза. Дала цуьнан аьтто бойла, оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна цунна гӀо орцадан. АллахӀ Дала вай а бойла аьтто. Дала Ӏалаш дойла, Дела реза хила, дакъа мел лоцур долчун, дакъа лаца лаьаш мел висинчун. Дехар ду сан АллахӀа дуьхьа, хӀара дӀасаяржъяр, тӀаккха мелла а ду хьуна. Цхьа лайк дилла аьлча, наха юьхьӀаьржа бакъдерг аьлча. ТӀаккха иштта лайк а дилла, кхин а йилла, дӀасаяржийча, иштта масанне, гӀо дан лууш верг хила тарло. Иштта хӀума ду, айса динчу къамелах со жоп луш ву шуна, со Мухьаммад Салахь ву шуна, со Ӏаш Бельгехь ву шуна, хӀара город Санкт-Николас ю шуна, сан улица Локерсбан, дом номер 33 ю шуна. Дала аьтто бойла вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.